Сыллата буоларын курдук биһиги бу олохтоох дьаһалта 2023 сыллааҕы отчуотун истэрбитигэр көҥүллээн, онтон бастаан туран хаалыы иннинэ мунньаҕы ыытарым көҥүллүүр инигит. Так, онто регламеннаныахха, маннык бу улуус нэһилиэк отчуотун отчуотун баһылык 20 мүнүүтэ иһигэр матыахтаах. Онтон боппуруостааһыҥҥа уонна биттээһиҥҥэ 3-5 мүнүүтэ ыллы уонна туохтарга сыана булбутун эмиэ урукку курдук биһирибит биһирээбиппитин бу олохтоох дьаһалта үлэтин сыанабылын инник быһабыт. Көмөлөһөбүт? Хаалыаххай дии Иван Дмитриевич Кириллихай. Үтүө күнүнэн тыл дириҥ олохтоохторо. Арай бүгүн аҕыйах тоспут дии. Обычно бараҕын оҥоччу. Ол эрэн дьон кэлэн иһэрин диэн эрэниэххэй. Онтон отчуоту аҕалыахха, отчуот син бириэмэни ылар. Баҕар боппуруостар хаһааҥҥа этиилэргэ иһин сүбэлээн кэлиэхтэрэ Да, аҕалыаххай. Барытын үүммүт саха дьылынан ааспыт сыл 2023 сыллаах үлэ отчуотун саҕалыыр көҥүллээх. Осунан сыл 23 сыл арыйдыкта уустук сыл ааста диэн наада. Ол курдук биһиэхэ специальный анал операция бара турара биир хас биирдии дьиэҕэ-уокка, хас биирдии нэһилиэккэ бэйэтин суолун хаалларар. Ол курдук оттон биһиги уолаттарбыт 106 киһи уопсайа бу спецоперациянан хабыллан сэбилэһэн дьыллар. Ким эрэ уоппускай кэлэн барар, ким эрэ ранение ылар, ол көмө өттүнэн уонна осунан телевизорынан средства массовой информации нөҥүө негативная информация син биир кэлэр. Олохто дьаһаппытыгар оттон эмиэ холобура сыана да ыараахыныгар, СМ да сыанатын ыараахыныгар эмиэ ити улахан эмиэ влияние буолар диэн дьон настроениетыгар эмиэ охсор. Онтон сылбыт наһаа боростуой сыл ааста диэн этиэххэ наада. Онтон инникитигэр эмиэ онтон маннык үгүт сылдартан диэн эмиэ быһаарылах буолуоҕа. Онтон инникибитигэр онтон президенин быыбара кэлээри турар. Онон бу спецоперация бүтэр аата бу алҕанан бара турар. Онтон эмиэ бултааммыт үлэбитигэр эмиэ инникитигэр эмиэ араас туохтары таһаарыылар. Все, эти кылгастык просто вступление, а так нэһилиэк конкретно бээтигэр киирэр буоллахына биһиэхэ бастаан демографияттан хаалааччы уонна дьоммут ахсааныгар дьон ахсаана биһиэхэ нэһилиэктиир элбээн иһэр диэн статистикалаахпыт. Ол курдук биһиги билигин бу ахсынньы ый 31-игэр 3 408 киһи диэн Туохтанна бэлиэтэннэ биһиэхэ 3408 киһи хатын аренилэр олороллор. Бу манна миграционнай политика оонньуур, ол курдук миграция динамиката эмиэ үчүгэй, то есть миграция диэн анара омук көҥкүлээн диэн буолбута именно биһи нэһилиэктигэр атын нэһилиэктэртэн Саха сирин араас муннуктарыттан дьон көһөн кэлиитэ диэн өйдүөххэ наада. Сонно Дьулуур буоллаҕына 67 киһи кэлбит 2023 сыл тухары. Уонна естественный прирост населения диэн баар. Ол эбэтэр манна хас киһи төрөөтөй диэн биһи нэһилиэкпитигэр олорор дьон, пропискалаах дьон төһө киһи төрөөтөй уонна төһө киһи өллөй диэнтэн суоттаан таһааран баран ону прирост или естественный убыль диэн ааттыыбыт. Онно естественный прирост биһиэхэ 17 киһи буолла. Ол аата биһи 67 киһи миграциялаан кэлбит киһибитигэр 17 киһи саҥа төрөөбүт дьоммутун эттэхпитинэ итого аҕа уонна били итого 84 киһи эбилиннэ буолуохпутугар 223 сыл тухары инниктен. Ити таблицаҕа көрөргүт буолуо, онно буоллаҕына төрөөһүн да 103 сылга 35 оҕо төрөөбүт. Уоннаттан 16 киһи күн сириттэн туораабыт. Ити разницата 17 дии. Он эти Маҕан эппитим курдук 67 эттэхпинэ 84 киһи тахсан кэлэр. Онон бу положительный динамика нэһилиэкпит дьоно ахсаан иһэрэ тенденцията бу уонунан сылларынан баран иһэр. Бу пока кыччаабат, наоборот үрдээн иһэр курдук туттаан. Дьон дьоммут элбээн иһэр. Ити киһини үөрдэр эрэ, нэһилиэк олохтоохтору хаҥа эдэр ыаллар Саҥа дьиэлэр тутуллаллар, саҥа энергичнэй доруобуйа сүүрэр-көтөр дьоннор, предприимчивэй дьоннор кэлэннэр олохсуйаллар, оҕолор төрүүллэр. Вот, онон эдэр ыччат баар, онон туох нэһилиэкпитигэр ити саамай тыын вопросутугар дьон ахсааныгар положительный динамика дьон диэн. Ол аата түмүккэ да буоллахпына биһиги нэһилиэкпит привлекательнай, Дьон сөбүлээн көһөн кэлэр. Ол аата биһиги оскуолаларбыт, детсадтарбыт эмиэ условиялара хааччыллан оҕолорго үөрэхтэригэр, хайдалларыгар үөрэнэллэригэр эмиэ условия тэриллэр диэн выводка кэлиэххэ наада. Уонна киһи олорор условията, благоприятный условията тэриллэр диэн выводка кэлиэххэ наада. Олоро оннук буолбатаҕа да буоллар, Наоборот, көһөн барыы мин баар буолуо этэ. Биһиэхэ манна природно условияны, географическай фактор оонньуур эмиэ. Тоҕо диэтэххэ биһиги все-таки асфальт суол олоробут, уонна туохтан куораттан чугаспыт диэн этиэххэ наада, уонна Нам селотуттан эмиэ чугаспыт диэххэ наада, ол иһин ол эмиэ оонньуура буолуо, но сүрүн оруолу все-таки социально-экономическай положение оонньуур диэн этиэххэ наада. Ити таблицалары барытын билбинэн хайалаппын, онно оттон саамай сүрүннэрин ааҕан туохтан этэн көрөр буоллахха биһиэхэ уопсайа нэһилиэк үрдүнэн 1171 хаһаайыстыба баар. Бу эмиэ бу саҥа сибиһин даннайдарынан ол аата 1171 ыал олорор. Дьиэлээх-уоттаах тэриллиилээх ыал олорор диэн этиэххэ наада. Чэнник. Бу олохтоохторбутуттан биһиэхэ 2023 сыл түмүгүнэн биэ үлэтэ суохтар диэнинэн ааҕылла сылдьаллар. Аппааны 14 киһи грамм биэрэр үс киһи кыһыл диэни үс киһи диэн. Ити официальный данныйдар сөп. Туох диэн Центр занятости диэн тэрилтэ биэрэр дааннайдарбыт. Онтон биһиэхэ итини кытары үлэ барар. Уосана общественнай үлэнэн үлэтэ дьоно биһиэхэ хааччыйыыны үлэлэһэбит. Быйыл былырыын 2023 сылга отчуоттуур сылбытыгар сэттэ киһини үлэнэн хааччыйыыны быстах үлэҕэ хааччыйыынан хаттыбыт. Манна уонна биир киһи хас финансированиета 9000 буолуохха. Так, уонна плюс мантан центр занятости көрөр так суммата, онтон киһи единовременный аҕай көрөллөрүнэн быстах да буолар хамнастанан эттэ киһи үлэлээн ааста диэки Биһи нэһилиэкпит киэҥ үс бөһүөлэктээх барытын биир администрация кыайан саба туппат, ол иһин биһиги улахан вниманияны общественностька уурабыт. Общественниктарбытын кытары сөбүлэһэбит, ол эбэтэр түөлбэ салайааччыларын кытары, бу аҕа түбэтин кытары, бу дьахтар түбэтин кытары, бэтэрээн түбэтин кытары оннук тэрилтэлэри кытары общественный общественник дьоммутун кытары. Общественный дьоннорбут оттон биир хамнаан буолбут эбитэ нэһилиэктэрин туһугар сүүрэлэрин көтөллөр, ол иһин общественнай кытары үлэнэн тобу нэһилиэк уруккаттан быһа биллэр, үлин Үлэлиирин саҕана бу общественность систематын чочуйан туттан хаалларбыта, ону билигин тутуһа эмиэ тэҥнэһэн дьон. Ол иһин общественниктарбыт ахсаана в принципе аччаабат. Чупижа общественниктар бааллар, ол дьон туһунан сыаллаах, соруктаах, былааннаах үлэ барар. Биһиэхэ икки түөлбэлээхпит. Аппааны биэс түөлбэ баар, Граф Биэрэгэ уонна Кыһыл биирдии түөлбэнэн арахсан үлэлии олороллор. Бу уокуруктар түөлбэлэр икки ардыларыгар наар конкурстар буолаллар, дьону үлэтин көҕүлээн. Онон ону барытын бу аатта талааммын холобура ким хаһыс миэстэ буолбута, ханнык конкурстар буолбуттарын бүгүн хайаҕаппын бары WhatsApp нөҥүө, Telegram канал нөҥүө уонна общественниктар манна бэйэлэрэ эмиэ дьоҥҥо тарҕатан эмиэ кэпсээн средства массовой информации информация барар, онон билигин барытын эмиэ туохтаабаппын гынан баран, хаамай туох киһи 2025 сылга үрдүк ситиһиилэри биир ахтан ааһыахтаах. Олору ааҕан этэр буоллахпына, дьэ, туох диэн буолар. Биһиэхэ Чечен түөлбэбит республика Ил Дархаммыт гранын ылбыта 259 тыһыынча 175 суумалаах конкурска түөлбэлэр иккитилэригэр күрэхтэһиилэргэ кыттан республикаҕа кыттан грант сүүйээччитэ буолбута, онно итинник суумалаах 259 тыһыынчалаах граны сүүйэн Мавра көлө диэн онно скамейканы оҥорторон туттубуттара. Хатыҥарыы бэтэрээннэрин уонна пенсионердарын түмэн салайа сылдьар председателлэрэ Оксана Ивановна Лебедевабыт 2021 сыл түмүгүнэн Нам улууһугар саҥа олохтоммут Евдокия Петровна Рожина аатынан муниципальнай премия бастакы хаһаайына буолла. Ити үлэ эмиэ элбэх үлэттэн тахсар. Онон биир эмиэ улахан общественникпыт Оксана Ивановна бытынан эмиэ биһи киэн туттабыт диэн диэххэ. Биһи нэһилиэкпит ветеран нэһилиэгэ бастакынан буолбута эмиэ улахан. Оттон биһиэхэ суолталаах диэн диэххэ. Оннотон дьиэ кэргэттэргэ эмиэ умнубаппыт. Ол курдук эдэр ыал диэн молодая семья диэн улахан конкурс буолбута, республиканскай конкурска биһи нэһилиэкпититтэн бу Игнатьевтар диэн дьиэ кэргэттэр кыттаннар ситиһиилээхтик кыттыбыттара диэн этиэххэ. Оннотон биир улахан общественнай хамсааһын күүстээх үлэни ыытта Мальцева Дарья Ивановна Соловьева Сычая диэн швейный цех, добровольческий швейный цех диэн ол нууччалыыта так бу военизированный таҥаһы СВО кыттыылаахтарыгар тигэн бу уораҕайга иннэ хосулунна Дьэ, кэллилэр. 2023 сыл саҕаланыаҕыттан, февраль ыйыттан саҕаланан күн баччааҥҥа дылы тигэ олороллор. Итого кинилэр бүгүҥҥэ дылы 300-тэн тахса комплега тигэн таһаардылар. Комплект диэннэргэ оттон мээнэ форма эрэ буолбатах, рюкзактаах, инженердаах, мөксө буолбатах элбэх. Олус качественнайдык тикэллэр. Бэйэтэ маннык туох оҥоһулунна. Сылы цех үлэлээн 300 киһиттэн ол это үс рота курдугу таҥыннардылар диэн диэххэ. Онон бу дьоммутугар аны туран бу военизированный таҥас тигии икки ардытыгар илии сылааһа диэн илии сылааһа 2023 диэн конкурс буолар республика үрдүнэн олсо үрбэһитэ хамаанда кыттыыта диэн үрдүбүт уон этте инник улуустардан уон этте инник командалар ытыннылар, ол кэмдер биһиги дьоммут кисмиэстэр, бочуоттай кисмиэстэр. Онон биһиги бу хамсааһыҥҥа биир хамнаһа оһох бэйэлэрин истинэр массыыналарын аҕаланнар бу уолаттарбыт Саха сириттэн барар уолаттар үчүгэй качественнай таҥастаах киберкулаах буоллунар диэн үлэлээһинигэр махтаныахпытынан тустаах. Так, 2023 сыллаахха СОП социально опасная балаһыанньаҕа үс ыалланныбыт, оттон биир ыалбыт уһулунна в связи с улучшением трудной жизненной ситуации 10 дьиэ кэргэн хабылынна, Аппааны иһэттэ градка үс, ол иһигэр 10 семья иһигэр 35 оҕо баар. 2023 сылга Кыдырым нэһилиэк общественный совет по делам несовершеннолетних диэн баар, нэһилиэк норуокка нэһилиэк кыдырына диэн ааттыыбыт. Бу манна аҕыс мунньах буолла, уопсайа 13 дьыала көрүлүннэ уонна 16 ыал аатыгар араас дьаһаллар таҕыстылар. Вот. Билигин биһиэхэ Осудын бу биһи нэһилиэк кыдыыныгар аҕыс оҕо учуокка турар, кыдыын улуус кыдыынын учуотугар икки оҕо турар уонна ПДН диэн баар полиция оҕолор кыра оҕолор көрүллэһэр полиция тугар алта оҕо баар. Бу алта оҕоттон икки оҕото техникум студена. Сайыҥҥы сынньалаҥынан 217 оҕо хабылынна, волонтерскай бригаданан 35 оҕо хабылынна. Сайыҥҥы сынньалаҥҥа аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Биһиги сайыҥҥы сынньалаҥҥа сыл аайы тоҕо эрэ бу оҕолор главное аһатыахха наада оҕолор эмиэ ол быыһыгар занятиелар быстарар, ону аһылыгар управление образования хаччы көрүүтэ мөлтөөн иһэр курдук. Аһаҕастык этиэххэ наада. Ол гынан баран, биһиги оҕобут ахсаанын аччаппаккабыт, биһиги тэрилтэлэрбит, образовательнай организацияларбыт уонна уопсайынан нэһилиэк иһинэн баар тэрилтэлэр, библиотекалар буоллуннар, музейдар буоллуннар, студия буоллун, кулууптарбыт буоллуннар, үлэлэһэллэр, хордун аттаҕатын баҕалаах бары үлэлэһэллэр. Ол администрация үлэлэһэммит, бу сайыҥҥы лааҕыр тэрийэммит, оҕолорбутун сайыҥҥы ньылынан хаба сатыыбыт. Онтон уонна оттон волонтерскай бригаданан хаамай күүскэ үлэлэһэбит, нэһилиэк бу улуус үрдүнэн, конечно, нам сылыта элбэх оҕону хабар, но так атын нэһилиэктэртэн биһиги саамай элбэх оҕону хабан барабыт. Центр занятости диэн тэрилтэни уопсайынан икки үлэлэһэбит. Онно Надежда Дмитриевна салайан бу 35 оҕону тыл аайы хабар. Бу оҕолор тыл аайы эмиэ кыттыахтарын баҕараллар, хамнас өтөрүттэрин баҕараллар. Онно нэһилиэкпит араас тутулуктаах буоларыгар, ыһыахтарга араас тэрээһиннэрбитигэр уонна уопсайынан мээнэ уулуссаҕа даҕаны ыраас буолааһыҥҥа оҕолор үлэлииллэр, үлэҕэ үөрэнэллэр, түлүпүөнтэн кырдьык тэҥиннэр буһаллар-хаталлар диэн диэххэ наада. Онон бу үлэ салгыы барыа диэммит эмиэ бэйэбит эһиэхэ бүбэрэрбитин биллэрэбит. Ону общественниктарга оттон бүтэһигэр биир этиим биһиэхэ ДНД үлэлиир хотой диэн. Бу ДНД полиция отчуотугар даҕаны улуус отчуотугар улуус солбуйааччыларын отчуоттар эрийиннэр ахталлар. Единственно дьиҥнээхтии үлэлиир ДНД буолкатын арыйан үлэлиир. Онон бу ДНД чилиэттэригэр эмиэ махтанабын. Биһиэхэ уопсайынан 45 рейдэ барда, 223 сыл иһигэр. Бу рейдэлэр в основном оҕолор түүннэри сылдьалларын утары оҕус барар направлениелаах биһиэхэ. Ол гынан баран ити мероприятиеларга ыһыах буоллун, туох эрэ республиканский улуснай тэрээһиннэр буоллуннар, нэһилиэк иһигэр буолар тэрээһиннэр буоллуннар, саҥа дьыллааҕы дискотекаларбыт, тэрээһиннэрбит буоллуннар, онно барытыгар бу дьоннор дьоннор күүскэ үлэлэһэллэр диэн диэх наада. Онтон дьоммутугар эмиэ махтаныахпын баҕарабыт. Кэтинчи үтүө сылга үчүгэйдик үлэлээтилэр. Биир үлэлэрин түүтүггэ 2 сыл аайы грант биэрэллэр. Ол 2 сүүрбэ сыл эмиэ туора туппата. Ол курдук 2 сүүрбэ сылга биһи тыһындыбыт республикаттан 412 тыһыынчалаах грант бүппүтэ. Бу граннарын для стимулирования дружинников на приобретение формы и оборудования сыаллаах Тобо Надежда Дмитриевна биэрбит отчет буоларын быһыытынан, манна Надежда Дмитриевна Сивцева Надежда Дмитриевна билэҕит, кини туохха үлэтин таһынан өссө толкуй диэн Эҥсиэли хаһыакка суруйар. Онно быйыл 72 статья заметка оҥорон таһаарда. Бу эмиэ элбэх. Бу нэһилиэккэ үлэ барара общественный, в основном кини общественность үлэтин сырдатаахтыыр, общественная кини көрүүрдүүр, онон бу маннык элбэх заметка барара дьоҥҥо үлэтин-хамнаһын эмиэ киэҥ араҥаҕа улууска ыһыртатар эмиэ республика ыһыртатар эмиэ олус үчүгэй суол Сөп. Социальная газификация боппуруоһугар. Социальная газификация икки сылын күүскэ барда. Улууспутугар 2 сүүрбэ сылга биһиэхэ 17 дьиэ заявката киирэн субсидия ыланнар оттон бу ыаллар тохтоотулар. Соцгазификациянан дьиэҕэ дьиэлэрэ газка килииттэри үллэстилэр диэн диэххэ Это кырдык сайын он это частный дьиэҕэ заявка киирбититтэн 9 ыал возмещение ылла уонна биир ыал 100 тыһыынчалаах субсидия ылла. Бу буоллаҕына Минтруд социальной газификацияны диэн. Онтон туохха атын социальная газификация эмиэ бар. Бу буоллаҕына уже Сахатранснефтегаз правительство нөҥүө барар Сахатранснефтегаз барар социальная газификация бу буоллаҕына дьиэ иһигэр буолбакка эрэ таһыттан кэлэр линия тардыллыыта диэн. Бу манан эмиэ төлөбүрэ барар. Онно буоллаҕына спектрдар отчуттарыгар манна баар суолуна дьон информациятын дальше эмиэ Халкы биир уларыйыы эмиэ биһиэхэ үс сылга барда, ол курдук биһиэхэ вообще хатын арыырбынан 156 инбэлиит баар. Онтон 35 оҕо. Аны буоллаҕына инбэлииттэр уонна сытар ыарыһахтарга Чэпчэтии буоларын туһугар үчүгэй баҕайытык дьаһал тахсыбыта. Ол курдук Министерство труда и социальной защиты приказа 391 дьаһалыгар буоллаҕына туох диэн типовой модель эксперимент курдук система долговременного ухода за гражданами пожилого возраста и инвалидами, нуждающих в уходе диэн диэн дьаһал тахсыбыта. Ол дьаһалынан социальнай били сытар ыарыһахтары дьону көрөргө күүһүрдүү үлэтэ барда. Ол курдук биһиэхэ ону көрөөччү дьоҥҥо именно за уход нуждающийся дьоҥу элбээтэ диэн. Ол курдук Аппааныга Дьяконов Сергей Егорович эттэ инбэлииди уонна престарелый киһини көрөр. Николаева Христина Николаевна бу икки киһини көрөр. Инбэлииди Филиппова Мария Ивановна эмиэ биир инбэлииди көрөн олорон грамм ону грамм биэрэгэр Белоногова Раиса Дмитриевна икки киһини эмиэ көрөр буолла. Так, плюс манна уход за больными лежащими Захарова Александра Вячеславовна диэн эмиэ үлэһиттэ эмиэ биир инбэлииди көрөр. Ну, манна быһааран этэр буоллахпына, урут били оҕолор эмиэ киирэн киирэхтэрин сөп диэн манна буолла. Оҕолоро биир олор төрөппүтү биһиги Конституция быһыытынан көрүөхтээхпит диэн олор төрөппүтү дьахтар киһини көрүөхтээхпит. Ону билигин хаччыга да көрүөххэ сөп буолла. В основном аймактар эмиэ кыттыһаллар. А так икки эрэ былырыын социальный үлэһиттээх Дьяконов уонна ол Сергей уонна Бонифатьевна. Айталина Бонифатьевна көрөрбө. Графика киһини ону билин көрдүтүөр үстээх үлэ барда диэн. Бу улуус үрдүнэн барда, улаханнык республика да үрдүнэн барда, онтон биһи нэһилиэкпит эмиэ туора турбатаҕынан ытыр ыалаһыттарбытыгар балаһыанньатын тупсарарга күүстээх үлэ барда диэн этиэххэ наада манай. Дальше прожиточный минимума этэр буоллахпына сыл аайы уларыйар дьэ. Онтон Нам улууһугар трудоспособнай дьоҥҥо үлэлиир хамсыыр дьоҥҥо прожиточный минимуму 24 955 Холкуойга тэҥнэстэ, пенсионердарга 19 6 6 холкуойга тэҥнэстэ, оҕолорго 25 3 3 холкуойга тэҥнэстэ. Так, оннотон соцконтракт диэн үлэлээбитим. Соцконтракт диэн истибиккит, оттон хастаһыл буолла үлэннэ барбыта күүскэ. Ол сынан хатыҥ арыытынан соцконтракка биһи нэһилиэкпит 3 миллион 561 тыһыынча 74 сокуобайдаах үлэ барда диэн этиэххэ наада. Манна бизнес-планнарын туохтааннар защиталааннар 19 дьиэ кэргэн бу көмөнү ылла диэн. Манна ИП самозанятость диэнинэн биэс киһи, поиск работы диэнинэн биир киһи, ЛПХ-ҕа биир киһи, социальный навигатор диэҥҥэ биир киһи, ТЖС түөрт киһи, точка опоры диэҥҥэ биир киһи, забота диэҥҥэ икки киһи итинник направлениеларынан харчы ыллылар. Биһиэхэ бу күҥҥэ күҥҥэ аҕыс ветеран тыыл олорор, биир переселенец Чурапчинского улуса, уон участник боевых действий Северного Кавказа уонна биир сирота войны уонна үлэ бэтэрээттэрэ 279 киһи олорор. Вот. Оттон дэриэбинэнэн распределение таблицаҕа баар буолуохтаах. Буолуо. Так, 2023 сылга тоҕус киһи ветеран труда буолла. Хомойуох иһин 12 ветераммыт олохтон туораата уонна икки ветеран выпискаланан атын сиргэ көстө. Уонна оттон Нам улууһун социальнай управлениетын нөҥүө үс бэтэрээн үлэ бэтэрээнэ санаторнай путевканы туһанна уонна единовременнай бюджетин тупсарыытыгар ремонт ыытыытыгар үс бэтэрээн тыыла тутулунна диэн. Военный учет граждан. Биһиэхэ военный учетка 100 оҕо киһи бар подлежащих призыву диэн бу 2 сылга Антейбот сүбэ биэс киһинэн элбээтэ. Биир офицер запаса 560 прапорщик, мичман, сержант, старшина, солдат, матрос запаса. Запаска усанан 560 киһи Бар, онтон ити туохтары кытары аахтахпытына. Призывной возрастаах буоларбытын аахтахпытына 593 киһи буолар. Вот. Сайыны уонна күһүҥҥү призывынан 103 киһи ыҥырылынна. Интэн 11 киһитэ армия улуспулуу барда. 72 киһи отсрочка ылла, 12 киһи доруобуйат итинтэн 12-те доруобуйатынан уонна аҕыс киһи рекомендованное лечение, биир киһи сууттанан, икки киһи ыал буолан баран туохха оҕо төрөөт дьон эмиэ отсрочка ылынна, үс киһи буолан туохха комиссия кэлбэтигэр Так, так, СВО. СВО буоллата биһиэхэ биһи нэһиликтэн 106 киһи хабылынна иккитинчи сыл тоҕусунан осына мобилизованныйбыт иккитинчи сүүрбэ үстэн бүппэт киһиттэн аҕалан үс тухары мобилизованныйбыт интэн үс киһи сүүрбэ биир доброволец контрактник. Билим буллаҕына контрага бүтэн икки киһи кэлбитэ, бүтэн уксанан сэллэһэн бүтэн. Уонна отпускаҕа 16 киһи кэлэн барда. Дьонно биһиги нэһилиэк төрдүттэн, улуус төрдүттэн бу специальная операция дьаһалтатыгар көмө көмөлөһөөтүбүт. Ити маҕан эттим курдук Сыдьаайа түмсүүттэн таһынан дьон эмиэ хаччы барахсан эмиэ добровольнай көмө оҥорон сылдьабыт. А так нэһилиэк администрация уопсайынан материальнай көмө оҥордо 300 тыһыынчаҕа. Ол эбэтэр биһиги саллааттарбытыгар сэллэһэ дьоннор эриги барар гыннахтарына экипировкаларыгар или антах дьон Оксана Михайловна переводтаан иһин дьон Араастаан араас туһунан көрөн көмөлөһөөттүүбүт. Ол курдук 300 тыһыынча просто администрацияттан материальнай көмө курдук барда. Плюс 121 тыһыынчаны нэһиликтэн хомуйаммыт эмиэ ыытан уолаттарбытыгар көмөлөһөн турардаахпыт. 2 тыһыынча 23 сыл саҕаланыытыгар. Уонна кстати, тугу этэр буоллахха, конечно, СВО кыттыылаахтарыгар дьиэ кэргэттэригэр туохтар бааллар диэн баанньыка босхо хунарыллар, водопроводтарыгар льготалаахтар эмиэ босхо буолар диэн этэрбитинэн таһынан саас уонна күһүн биир күннэр хамнаспытын хомуйбут тэрилтэлэр этибит. Онтуйбут сууматын интэриэккий буоллахытына холбоон 852 362 хойуллубут. Именно хатыҥары тэрилтэлэрэ биир күннээх хамнастарын уонна Почти 1 миллион курдук сууманы биһиги уолаттарбытыгар Нам уолаттарыгар диэххэ кырдыстахпыт диэн. Ол быыһыгар биһиги ыраах биэрэһиттэн бу баантан дьон уолаттарга эмиэ бу Ол көмө эмиэ тиксибитэ. Улуустар иккитэ баран ыыттылар, онно кыттыһыыбыт улахан көмө буолбута. Ону уолаттар бэйэлэрэ сиргэ сылдьар уолаттар этэллэр. Бу биһи улууспутуттан кэлбит көмө саамай наадалаах көмө кэлбит, саамай сөптөөх көмө кэлбит. Наоборот, наада буолбуттар бу дьоннуттан кэлбит көмө үчүгэй көмө кэлбит. Саамай наадалаах көмө туттуллар. Кинилэри олохторун харыстыыр, сулууспалыылларыгар көмө буолар, санааларын көтөҕөр маллар тиийэннэр, дьоммут, уолаттарбыт махталлара улахан оннук эһиэхэ эмиэ бу кыттыспыт, эмиэ хайаҕыт дьоммутугар эһиэхэ түгэнинэн туһанан махталбын биллэрэбин. Оннук же үлэ быйыл эмиэ барыаҕа, онтон эмиэ уолаттарбытыгар мантан аҕыйаҕа көмөлөһүөхпүт диэммин эһиэхэ эмиэ эрдэттэн этэбин. Так, чыс түтүй киһи буоллахха, биһиэхэ халаан уута ылаайыттан эмиэ биһиэхэ постоянно биһин төбөбүт ыйбыта диэххэ наада, ол үлэ эмиэ быйыл эмиэ барда. Ол сына биһиэхэ ыам ыйын 12 күнүгэр биһиэхэ повышенная готовность диэн нэһилиэкти биллэрбиппит. Круглосуточное дежурство олохтоммута. Онон обгон скота эмиэ эвакуация түрүнэ күүһүрдүү туруорбута. Биһиэхэ хаамай муҥутаан ыам ыйын үбэ биир күнүгэр хасыда түөрт чаас саҕана 8 метр 57 сантиметр Буолаһытта при критическом 8 метр 5 сантиметрга. Ол да биир критический ааһан, но дамбабыт үрдүгүн учуоттаабаппыт иннэ. Ол иһин дамбабыт үрдүгэ осунан 10 метрге таҕыста. Хылай үрдүнэн иһэн кыралаан. Аны 10 метр буолан, бу 8 метр 5 ситте тахсан хата дамбабыт таҕайбакка интерге итиннэ быйыл халаан утун Бу эмиэ улахан үлэттэн, сүүрүүттэн көтүүттэн тахсар манна улууспутугар уонна манна үлэлиспит хамаанда үлэлэһэн бу боппуруос хата этэҥҥэ быйыл туох бүтүөр диэн хата хоромньу бүтүөр этэҥҥэ астыбыт диэн то есть бу 2-сүүс сылга хоромньу этэҥҥэ астыбыт диэн этиэхпитин сөп. Ойуур баһаара ыартан тохтообоппун, ойуур баһаара буолбата. Таблица көрөҕүт, 2 121 сыл сүүрбэ сыллаах 21 сыллаах биирдии ойуур баһардаах этим, онтон 22 сылга 23 сылга ойуур баһара буолбата. Онтон манна сүрүннээн айылҕабыт арыктаах, өлгөм дьыллар кэлэннэр диэн этиэххэ наада, онтон дьуурустубалар иннибэ үлэлээннэр эмиэ влияние оҥорбут буолуохтарын сөп. Чааһынай секторга этэр буоллахха, баһаар Түөрт баһаар 2 сылга буолан ааста. В основном частный сектор. В основном буолтах барытын частный сектор. Гаражтар где-то. Былырыын буоллаҕына эмиэ түөрт мойдахсытта самай улахан күбү биир ыллаха тоҕус буолан чыгар. Күбү биир ыллаха сөп киһи да Статистика, статистика дииллэр. Дальше олохтоох бюджетка киирэ буоллахпытына. Бюджетпыт 2023 сыллаахха муҥутаан 82 мөлүйүөн 218 тыһыынча 693 сокуойга тэҥнэстэ. Бюджеппыт ороскуоттааһына эмиэ соответствует. А так дефицит бюджета 697 тыһыынча 305 тоқсан тэҥнэстэ. Вот. Онтон бэйэбит бюджетка саҥаны тугу этиэххэ сөбүй буолуха. Биһиги бэйэбит собственный дохуоппут кыралаан үрдээн иһэриттэн үөрэбит. Конечно, биһи дотационный быт диэн биллэрди. Улууспут полностью дотационный. Бэйэбитин буну хостон таһаарбаттар, бэйэбит буну оҥорон сибитаҕа диһилэ, бэйэбит сиир үүппүтүн, эппитин эрэ оҥостубут диэн тыхаана. Өссө ону тиийэбит, тыхаастыбытын кэмигэр. А так буоллаҕына, ол гынан баран налоговай поступлениелар, не налоговой поступлениелар диэн бааллар, олорда нэһилиэкпит бэйэтэ эмиэ кыра харчыны оҥостор, акцизтан иһин оннан араас налоговой сбордартан, в основном сир налогуттан биһиэхэ определенный сир арендата уонна сир налогуттан доход киирэр. Ол дохуоппут үрдээн иһэр. Үрдээн иһэр причинэтэ биир нэһилиэнньэ элбээн иһэр. Нэһилиэнньэ элбээн иһэр, дьиэ туттуута элбээн иһэр. Билигин саҥа участоктар тахсан иһэллэр, ол иһин онтон дохуоппут кыралаан үрдүүр, бэйэбит дохуоппут диэн диэн. А так бюджет кэнники сылларга эмиэ үрдүүр, но в основном үрдүүр биричиинэтэ биир. Фот хамнас үрдүүр сөп, хамнас үрдүүр, все-таки караван да буоллар сыана үрдүүр биллэ сыана күүскэ үрдүүр дии точнее. Ону караван да буоллар хамнаспыт син биир батыһа сатыыр. Прожиточный минимум МРОТ диэн үрдээһини влияйдаан бюджеппыт ахсаана үрдүк, сыаната үрдүк. Но, хомойуох иһин, холобура биһиги киһибит ахсаанын ой туох содержательный түтүө сунуу үрдээн испэт. Онтута чэксэннэрэр киһини ол эбэтэр. А так дьон ахсаана үрдүүрүгэр бюджеппыт суумата эмиэ үрдүөхтээх, үрдээн иһэр. Ол эмиэ баар. Но тариф холобура үрдүүр, туох үрдүүр, ону кэнники ситэргэ олус уустук буолан харчы тиийбэт, тиийбэт буолан иһэр сөп. Көрдөххө бюджеппыт үрдүүр курдук, просто за счет того, что дьон хамнаһа үрдүүр да. А так бу буоллаҕына тепловод тарифа, уоппут тарифа бииргэ үрдүүр, расходпут үрдүүр, ол үрдүнэн ону сабар харчыбыт ноору тиийбэт буолан. Ону Вот, чэ итинник кылгастык эп, но балаһыанньа наһаа оннук ыалаах мөлтөх, туора туохпут да ханна да тиийбэт диэн эмиэ табыллыбат, чэ иһин баар, холобура биһи бэйэбит суолбутун испитин оҥорбутугар араас хамсаныыларбытын программаларбытыгар Мероприятиеларбытын иһин ыытарбытыгар ин онтон-мантан булан тараан онно-манна көмөлөөн таһаараммыт нормально нэһилиэк нэһилиэк курдук үлэлии олоробут. Вот. Дальше. Земельные имущественные отношения диэн кэлэн буоллахха, Осынан 2 сылга 15 схема расположения земельных участков берилиннэ. Аҕа үс распоряжение оҥоһулунна о присвоении и изменении адреса земельного участка и жилого дома замерено всего 139 земельных участков. Ол иһин Аппааныга 120 грамм берега 2 кыһыл деревня 2. Уонна земли сельскохозяйственного назначения 15 дьаһал таҕыста. 223 сыл иһигэр 239 заявление киирдэ. Онтон өттөөн үһэ земельный участок под ИЖС, выкупка 13, 2 под огород, 5 под сенокос, 1 под сайылык и конепазу диэн. Оннуттан 2 сылга 5-6 договор аренды земельного участка оҥоһулунна, 13 договор выкупа земельного участка, уонна 6 распоряжение о передаче собственности к многодетным семьям таҕыста. Он алтоники уведомление о планируемом строительстве и реконструкции объекта индивидуального жилищного дома. Он он уведомление об окончании строительства и реконструкции объекта индивидуального жилищного дома оҥоһулунна. Озерный кварталга туһунан информация биэрэр буоллахпына, Озерный квартал, в основном Озерный квартал баатырса пока. 305 уһаайба в принципе беруден турбута. Ол гынан баран дальневосточный гектарынан уонна кытыытыгар эмиэ ыланнар бу мантыйбыт улаатан турар. Итого билиҥҥи кэмҥэ 659 участок буолбута Озерный кварталга. 659 участок. Манна 184 дьиэ тутуллубут. Уонна 226 дьиэ өссө даҕаны тутуллаара көҥдөйө турар диэн информация баар. Так, оттон хаһаайыстыбаны үлэҕэ киирэр буоллахха, биһиэхэ уулуссаларбытын көрүүттэн үлэ халҕанан бара турар. Ол быыһыгар оттон нэһилиэнньэҕэ оролоннуур үлэ, хаар күрдьүүтэ, бөх таһаарыытын услугалара, интернет, маус-спектр нөҥүө үлэлэр бараллар. Так, баанньыкпыт үлэлиир, вот айылы водопроводпутун эмиэ тутан олоробут. Кыралаан водопроводпутун эмиэ саҥарда сатыыбыт Олора нэһилиэнньэм кэҥээтэ кэҥээн кэҥээн уулуссаларбыт уһаан иһэллэр онно дальше эмиэ пластмасса туппар уонна эмиэ улахан үлэни ыытан иһиэххэ Тыл аайы эмиэ хаччы эрэйэр эмиэ үлэ эрэйэр онтон үлэлэр эмиэ бара тураллар. Онтон хомойуох иһин быйыл водопроводпут уу мотордара тоҕо эрэ умайаннар дэ. Үстүм айхытты да кэлин Ясович. Онно эмиэ ороскуоттар буола сыттылар онтон ону туоратар кэмҥэ үлэлэр бардылар. Эһиил эмиэ саҥа мотор ылан эмиэ вовремя дьон оҕуруотун аһарыгар раз эмиэ 1 июня үлэлиир курдук эмиэ үскэ үлэлиэхпин наада. Манна дальше этэр буоллаххаттан күөллэри эмиэ водопроводтан таах дьоҥҥо водопровод барыыта эмиэ олох улахан суол. Биир дьоммут оҕуруоттара элбээн иһэр статистика быһыытынан. Уонна бу водопроводпут биһиги күөллэрбитин толорорго эмиэ көмөлөһөрдө. Холобура, Даамбалаах буоламмыт, пока даамбабыт туга суох, шлюга суох буолла диэн кэнники хаһан баар буоларыттан эмиэ кэтэһэбит. Гынан пока суох или искусственно бэйэбит водопровод нөҥүө күөлүбүтүн толороллор дьэ. Ол курдугуттан биһиэхэ күһүн Дириҥ Күөлгэ, Сиэдэрэггэ, Песчанкаҕа, Тураахтаахха уонна Маҕара күөлүгэр уу барахтарыытын үлэлэрэ барбыттара диэн эмиэ отчуттуохха наада дьоҥҥо. Дальше тутуу өттүгэр киирэр буоллахпытына, биһиэхэ многоквартирный дьиэ тутулунна. Винокур Ильи Винокурова 1/1 диэн матыыбыт суоппардаан. Переселение Светкова жилья диэн программаны тутулунна. Чэнник 12 квартиралаах дьиэ. Дальше уулусса электрификациятыгар үлэлэр бардылар. Чэнник үлэ элбэх барда дии. Оннотон суол оҥоруута, оттуур суолга барар суол доктор эмиэ хайыыртыбыт, тэһэртибит. Оннотон ити эппитим курдук водопроводпутугар эмиэ бетоннай үлэлэр бардылар. Баанга кыһыҥҥы грабка уопсай 205 ямочнай ремоннар бардылар. Дамба бөҕөргөтүллүү үлэлэрэ бардылар. Сэргэлээх диэн тохпутугар подъемтуур үлэ барда сүүс тыһыынчаҕа. Оннотон детскай площадкалары тэҥнииргэ бетон үлэлэр бардылар уонна аҕыйах үлэни водоотведение үлэтин саҕалаатыбыт. Нэһилиэккэ били уустарын сүүрдээһиҥҥэ хас да турба киирэн эмиэ ол үлэлэр эмиэ бардылар диэн этиэххэ уонна саамай улахантан тутуу өтүтүр үлэ все-таки бу Кыһыл дэриэбинэҕэ Кыһыл дэриэбинэ десанта киирдэ буолар. 2023 сыллаахха бу десанта үлэҕэ киирдэ. Оҕолор сылдьаллар. Качество пока үчүгэй, кылаас иннин кэпсииллэр. Дьыппыт бастаан туох баар требование эппиттиир. Үчүгэй подрядчик в принципе кэлэн үлэлээдин Тихонада ол прогресс бу тэрилтэ буоллаҕына оттон биһиги бэйэбит тугу баҕарбытынан хайдах өҥнөөх буолуохтаах маннык манна оннуктаах оннуктаах диэннэр туохпут да барыта утары баран үлэлээтим. Онно самое главное бэйэтин хаччытын тутта. Ону хата нэһиилэ хаччытын ылла эмиэ компенсациялаатылар республикалар. Онон эмиэ камень с души диэн курдук биһиги холобура анна кэстэбитигэр тут тепло, онон куттанар буолар. Хата какие гарантии диэн. Чэ олох гарантия ол үчүгэй диэн бэйэттэн эттэр аны. Тутпутум кэнниттэн аны гарантиялары суохлаабыт. Алгыҥҥа айанан манна биһиэхэ уопсайынан улуус үрдүнэн түөрт десант алгыҥҥа айанан турар. Аны хата хаама биһи десантпыт бастакынан хачытын боппуруоһун баһаардылар онтон бүгүн туолан. Онон счастливой душой, ну как бы точно десантпыт туох да иэһэ туох кимиэхэ да ничего не обязан диэн үчүгэй бары үлэлиэхтээх диэн Вот. Чэ, блин, главный вопрос десантын толордулар. Аны кытылынаахтаахын. Десант толордулар Вот. Ити онтон проектный үлэҕэ проектный үлэҕэ ити эмиэ ити үлэлэр эмиэ үөһээни ааттаммыт үлэлэр хатыланар курдуктар. Проектный үлэ барар. Бу үлэ барыта проега суох, инники кэпсэтиитэ суох барбат, онон проектный үлэҕэ эмиэ хамсаныылар бараллар. Так. Чэ, биир лед тронулся диэн тема 2023 сылга буолла. Интернет оптоволокно боппуруоһа турбута дии былырыын. Онно бастык хардылар бардылар, ол курдук молодежный кварталга бэйэбит харчы көрөммүт, софинансированиеламмыт, Артик телефон диэн тэрилтэлэрин көрүстэммит, оптоволоконнай интернети тардыбыппыт. Табаас онлайн көрбүппүт буоллахтар. Биир квартал хабылынна, ону Кукумиины күүпүпүт буолла, озерный квартал хабыллыахтаах онтон аныгыскы Кукумиинынан Аппааҥҥы хаалан баран күдьү кыһылга грамка барбыт тахсыахтаах этим. Арай угур буолуоҕалаах гынан баран атын үүт тас хайаҕас буламмыт тугу эрэ туппутан көҕөрөтөн иһэр этим. Ити уличное освещение курдук да уличное освещение эмиэ улахан хачына эрэрди. Ол иһин этаабына барабыт да. Хаама уһун уулуссалартан саҕалаан, хаама элбэх киһи сылдьар уулуссалартан саҕалаабыт. Аны кыракый уулуссаларга киирэн иһэбит Онон эмиэ ити ити үлэ эмиэ инник курдук барара буолуо. Эмиэ остуолбаларынан барар, эмиэ үчүгэй остуолбаларынан барар ити. Онон уличное освещениеларбыт нөҥүө барара буолуо диэн этэбит. Онон эмиэ биир сыллаах үлэ буолбатах, эмиэ долгоиграющий буолара буолуо, но пятилетка иһигэр нэһилиэги барытын хабан барытын автоболконунан хаппыт киһи диэн тургуйдубут. Тоҕо диэн биһиги оҕолорбутугар үөрэнэллэригэр, сайдалларыгар уонна уопсайынан телевидение барыта кэнники интернеккэ көһөн быһалаах дии. Дьон бүтүннүү интернеттэн көрөр инник буолан эрэр. Ити антенна индин уже кэлэн эрэр, спутниковый индин араа, ну тарелкалар араа постепенно тохтууллар буолуо, барыта интернет нөҥүө олорор буолуо. Онон билигин олох хайдыытын этэр буоллахха, күүскэ баар олох хайда, бүтүннүү интернетинэн олорон эрэн киһи сакаастыыр. Ону маны даже дьиэттэн отор олорон үлэлиир буолаллар ол дьоннор. Дьиэлэриттэн олорон эрэнэ харчы өлөрөхтөрө олорбут. Оннук буолуо. Ол иһин интернет олох күүстээх түргэн буолуон наада. Онно үлэ системно барыаҕа проектный. Дальше физической культуре спортта манна киһи наһаа баҕаттан булбуттар наман мантан ол хааны кытты буолбутун биир сүрүннүүр үлэбит спартакиада кытты. Манна биһиэхэ буоллаҕына секциялар бааллар, алта секция үлэлиир, алта тренер баар. Икки үс биэһин икки киһи дьарыктанар диэн ыйытта. Төһөтө буоллаҕына секциялар үлэлиир диэн билэбит. Оҕолор дьарыктаналлар. А так биһиэхэ быйыл спорт сылын это здоровье уонна физическая культура сылын биллэрдибит, онон манна күүстээх үлэ барыа диэн туохха кадровый үлэтигэр это өттүтүр эмиэ уларыйыылар таҕыстылар, онон былаан бөҕө баар үлэлиэхтээхпит. Быйыл биһиги ааспыт 2-сүүрбэ сылга спартакиадаҕа улуустар спартакиада мөлтөхтүк кытынныбыт диэн аһаҕастык этэбин. Бэйэм категорията төрдүс буоллум. Ол мөлтөх. Ол мөлтөх көрдөрүү. Бу буоллаҕына кыһыҥҥы виды спортаҕа внимание уурдан уурдан Биир видка кыттыбатын даҕаны минус 22 балл ыллаҕым. Биһи үстэ 22 балл ыллыбыт. Үһүннэрэ кыһыҥҥы көмүс. Онон буоллаҕына манна олох күүстээх үлэ барыан наада. Онно хамсаныы барыаҕа. А так нэһилиэк иһигэр түөлбэлэр икки ардыларыгар күрэхтэһиилэр буолаллар, бэркэ диэн билэҕит. Бу үс кулууппутунан, залбытынан үлэбититтэн бу күрэхтэһиилэр аастан оҥоробут. Вот. Онтон улуус таһымыгар, оттон республика таһымыгар баар ситиһиилэрбитин түргэн маатык ааҕан биэриэм. Савина Борис Прокопьевич диэн боксаҕа бастакы миэстэлээх чемпион Республики Саха-Якутия баар тоҕон киилэҕэ, что очень редко, да. Биһи нэһилиэкпит олохтооҕо Семенов Сергей Сергеевич диэн бары билэҕит хапсаҕай вольная борьба Кубок Федерации Республики Саха-Якутия вообще командаҕа иккис миэстэҕэ тахсан турар. Федоров Денис диэн баар Анатольевич Аар ремесленник, уонна мас тардыытыгар дьарыктанар уол. Бу уол буоллаҕына чемпионат России среди студентов Санкт-Петербурга буолбут күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылла. Онтон Гаврил Ларпадьевич Макаров диэн аар ремесленнига «Золотой заяц» Москваҕа үһүс миэстэни үөрэн кэтэн кэлбитэ уонна республикаҕа бастакы миэстэни ылбыта. Хомойор иһин Алпадьевич бу айхантаада күн сириттэн бараабытын Борис Левкин буолуо диэн биир саамай адаптивный спортка биир сүрүннүүр киһибит хомойор иһин Саҥа дьылга тиийбэккэ уолтан туораата диэн төрүттэ. Так, эдэрдэртэн Петрова Саина диэн баар дзюдоҕа үскэ дьарыктанар оҕобут, оҕобут первенство России үс миэстэни ылар. Бу олох улахан көрдөрүү. Карчанова Евдокия Васильевна ветеран спортсмеммыт пулевой стрельбаҕа республикаҕа үс миэстэ буолбута. Сивцев Петр Афанасьевич хапсаҕайга эмиэ биллэр спортсмеммыт. Ытыйбыт Призы Халдеева 45 кило иккис миэстэ буолбута, абсолютный чемпион. 75 килоҕа буола сылдьыбыта Кубок Федерации Республики Кемерово. Он вообще командаға иккис миэстэҕэ. Назаров Айсен диэн уол чемпион Намского улуса по пулевой стрельбе гиревому спорту, Осипова Сардана Сергеевна национальное многоборье бастакы миэстэ, Замятина Татьяна Андреевна Дарс Дальний Востокка Залакарские стрелы диэҥҥэ Читаҕа буолбут түбүктээх үһүс миэстэни ылбыта. Сивцева Мария Александровна Дарская эмиэ чемпионат Республики Саха-Якутия бастыыр, онтон Кубок Федерации Республики Саха-Якутия диэн эмиэ бастыыр. Кривошапкин Дмитрий Васильевич Дарская эмиэ республика чемпиона буолар, парный ряд диэн бастакы миэстэни ылар. Онтон десятка лучших спортсменов улууска биһиэхэ Семен Сергей киирбитэ, вольная борьбаҕа. Эдэр спортсмен диэн Туохха Федоров Денис киирбитэ. Спортсмен ветеран диэн Тишковский Афанасий стрельба из национального лука ылбыта. Лучший тренер диэҥҥэ Жиркотов Айсен Эльфидофорович диэн тренер волейбол биһи олохтоохпут диэн көстөр. Кини лучший тренеринэн киирдэ, уонна адаптивный спортка тиэппитин курдук Макаров Гаврил Анатольевич Армия Лесина лучший адаптивный, лучший по адаптивному спорту, уонна Бетюнский Александр легкая атлетика адаптивный спорта лучший диэн экземпляр. Вот, федерацияларга буоллахына лучшая федерация стрельба из национального лука буолла. Бу манна Хатын Арыттан Жирков Ньургустан Михайлович салайан сылдьар, бу техникум директора үс күнүлүүр. Уонна бу национальнай футбол федерациятын салайааччыта кимдэ? Петр Васильевич Абрамов эмиэ Хатан олохтооҕо. Уонна лучший федерацияҕа Дарс оонньуу, это был спортивный оонньуу Дарс салайааччыта Бурнашов Иван Константинович эмиэ биһиги исписэлииспит. Туохха салайааччыбыт спорт салайааччыта лучший федерация спортара диэҥҥэ Нам кини киирдэ. Диэн наада. Спортивный да көрө туох элбэх. Онно биһиги мини-футболбут хамаандата, сахалыы многоборье хамаандата, шашкабыт хамаандата Нам улуун чемпионнара буоллулар. Онно тон туохха Нам улуун сборныйга биһиги полевойга биһи дьоммут буолла барыта. Оннотон хапсаҕайга эмиэ биһиги дьоммут бааллар. Вот. Бу бириэмэбитин бүтэн эрэр диэн Гений Геннадьевич этэ олорор. Онтон чэ спорт пока итинник эбитэ. Улаханнык онтон өссө Самое главное это курдук буолун. Билигин оттон спорка биир главный бут туох диэн буолар. Материальная база түөрүллэн истэхпит. Аппааныга залбыт эргэрдэ. Ол эргэ зал курдук улууска биир эргэ зал курдук. Биһин бу иннэ тугу эргэрбити клуб эргэртитинэн Бу кыһылга дигинэн эмиэ КСК бар. Культурно-спортивный комплекс. Манна эмиэ спортивный дьарыктанар дьоннор. Панга КСК тымныы, онно эмиэ күүскэ дьарыктанар. Крапка принципа бу техникум киэнэ. Но дьону олохтоохтор киирэн дьарыктаналлар. Онон хин база баар гынан баран саҥардыахха наада, ремонт барыан наада, үлэ барыан наада диэн этэбин. Инникитэ итиннэ внимание ууруллуохтаах. Тыа хаһаайыстыбатын этэбин, онон тохтуубун. Тыа хаһаайыстыбата самое главное быт. Биһиэхэттэн бу 2023 сыл семейная экономика сыла диэн ааттаабыт. То бу подразумевается именно тыа хаһаайыстыбалара. Ол аата биитилээн ыал төһө сибиинэни иитэрий, төһө кууруссаны иитэрий, төһө оҕуруоту ыстаа, оҕуруоттарын ыһалларыгар водопроводтары үлэлии күүлээбэт дуу диэн болҕомто оҥоһуллар үлэ барда. Ол түмүгэр оттон эмиэ көрдөрүүлэр бааллар. Олоро биһиэхэ комбикорм ылыытыгар, скороспелка ылыытыгар үлэ бөҕө барда. Онно таблицаҕа көрөҕүт. Уопсай 68 заявление ЛПХ-лартан киирбитэ. Онно дьэ көрөр буоллахха. Сибиинньэ Так, скот и птицы на убой в живом весе. Миха. Тоқтабы. Чэ, короче, онно кэпсик буоллаха. Таблица көрөҕүт. Биһиэхэ сүүрбэ үс сылга төрдүн иминэ оҕотон ылылынна. Төрдүн комбикорму телевидениелерге 331 куру несушки Кууруссаларга 33 туох эмиэ комбикорм для кур, бройлерные цыплята 249, комбикорм для бройлеров 4,9, дэһэтэй гуси абыйбаҕас, ол аргаме комбикорм, кус 68, бу кууруссаларга эмиэ туһунан комбикорм, кролик, кролик аҕыс, убаһа 11 диэн. Бу үрдүк киһи эттэххинэ уразы улахан показательный баллата барытыгар үрдээһин баар. Сибиинньэлэр да биир төбөнө өйдөөн буоллахтарына холобура кууруссалар олох уразы элбэллэр. Холобура бройлернай чоппууска 116 этэ. Күппэкки сыллаахха билигин 249 ылылынна. Ол это почти ну, иккитин ордук, икки төгүл, икки аҥаар төгүл даже. Элбээтэ диэн этиэххэ наада. Хаас араччаата чай. Хааһы былыр 35 буолтан быйыл үрбэҕэ ылбыттар. Он аата барыта үрдэ. Кус хаам эрдэр бараан куттаары быттары ылбыттара быттырыллар. Былырын сүүрбэни булбуттан быйыл 68 кубулбуттар. Вот. Кролик чуть-чуть элбээбит. Убаһа эмиэ чуть-чуть элбээбит. А так барыта элбээһин баар, онон онтон биһиги бу тыа хаһаайыстыбатын внимание уурулунна. Оны дьоннорбут сөпкө өйдөөннөр бу программаны туһаналлар эмиэ элбээн иһэр. Онно ити социальная экономика, семейная экономика основной показателлері тубустулар диэн тиханаада сөп. То онна сыл түмүгүнэн Били важнейшие виды продукции диэн оҥоробут диэн ол таблицаны баҕаста холбууттан онон турдум. Важнейшие виды продукции диэн. Манна сири харанньылыыбыт улуустан олох кыра бырыһыаны толордубут. Это бырыһыаҥҥытын хитэрин олорботубут диэн. Хайаатыбыт ол гынан баран биһиги бэйэбит холобура 2022 сыллааҕы показателлэрбитин эттэххэ биһиги партнер улаатыыла. От оттооһуна буоллун, корпуска буоллун, туох үүт ыаһына буоллун, барытыгар тупсуу эрэ бар. Тоҕо туолбатаҕай диир буоллаха биричиинэтэ биир. Сыл аайы төһөннөн толороҕун да оччонон элбэх заданиены үөрэттэн. Манна улуус эрэ буруйдаах буолбатах, манна правительство үөһэттэн ыга олорор. Улуус вынужденно хаҥаттан хаҥа улахан бырыһыннары биэрэ, заданиелары биэрэ турар, биэрэ турар. Хайах да сиппэппит. Биһи уже пределды кэлэн Биһиэхэ холобура ылан көрөбөх оттооһун бар дии холобура заготовка сена. Аҕа сэттэ бырыһын туолбут диэн ааттыыллар сөп. Ата буоллааны биһиги 3149 тонна оттооммут олоробут. Онно биһи дьоммут биирдэ киһи принципе окко наадыйбат отторун нормально ыллылар. Хантан даҕаны от ылгы таһыттан ылыы ол барыта иисиһигэр балаһа. Орон дьонно просто атылаһар дьоннор эмиэ бааллар. Ол дьоннор просто бэйэлэрин оттообокколор сирдэри тиийбэт дуу или техникалары ол араас причинанан оттообокко атласпыппыт оттук выгодно диир дьоннор эмиэ бааллар. Ол дьоннор эрэ атлаһаллар. Уонна бары бэйэлэрин оттур оттур иннинэ оҥороллор. Ол үрдүнэн 87 бырыһын аҕалай алта дэһэлэр диэн ол былаан турнун. Это туолбаты делают. Куда еще дьоннор отторун уже куолаланнар, иһиргээни уже хаһан ылан кыттар Онон итинник диэн тиэтэбин А так улахан көрдөрүүлэр биһиэхэ оттон холобура улаатыылары этэн этиэм диэн туох кыһалаабытын да скот убой скот и птица биһиэхэ холобура олох в разы улаатта 143 тугунан тоннанан улаатта да холобура тугунан живом весе тоннанан улаатта тыны улахан дии холобура сыппаратын этиэм да просто холобура 23 сыллаахха 205 тохто 202 сыллаахха 115 тоннаны оҥорбут буоллахпытына 115 быйыл по факту 105 сылга по факту 205 аҕыс оҥорбут диэн буолса инник же показатель үүккэ бар ымыкка бар сырой молоко закуп сырого молока хортуска үүннэриитэ эмиэ олох улаатта холобура да сылгы төбөтө биэһин төрт төбөнөн улаатта оттооһуммут 33 тугунан туонанан эмиэ улаатта хортускабыт 99 сылы үс тугунан гаанынан ыһыыта элбээтэ кормовойбут 259 гаанынан элбээтэ 259 гаанынан элбээтэ Уонна көтөр поголовьета уонна элбээтэ. То есть барытыгар почти барытыгар үрдээһин бар. Онтон тыа хаһаайыстыбатын политиката барыта диэн бу быйылгыттан бэйэм довольна олоробут диэн. Ону таһынан араас мероприятиелары кыттабыт, тыа хаһаайыстыбатын ол курдук биһиги сайыҥҥы, күһүҥҥү ярмаркалары кыттааччыбыт диэн. Былырыын 2022 сылга хоттороммут иккис миэстэ буолбут ынырык кыһыы буолбута. Ону хата быйыл былырыын бүппүт сылга отчуттуур сылбытыгар бастаатыбыт, онон эмиэ үөрүү улахан. Самый организованный наследник улусной ярмарки продажи урожай 2023 три диэҥэ буоллубут, бастакы миэстэни ыллыбыт. Ити эппитим курдук сааскы дьаарбаҥкаҕа эмиэ самый организованный наследник буоллубут. Идэһэҕэ идэһэ үс сыл диэҥҥэ кытынныбыт. Онтон дьоннорбут арааһынай конкурстан грант ыттанар эмиэ көмө ыллылар. Хаама бүтэһигэр ыттар хаама бөлүн вопросуттан Крымков диэн киһини кытары үлэнэ үлэ барбыта 2023 сылга ол иһигэр 236 тыһыынчаҕа кинигэ договордаһаммыт ыты тутарга үлэлэр бардылар, рейдэлэр буоллулар, онтон определеннай төбөнү ыты тутан төһөтүн эрэ төһөтүн төттөрөр ыйыттылар, төһөтүн төһөтүн эрэ чаһыйда диэн наада. Онтон конкретно этиэххэ в принципе так ыт поголовье үллэстилэр, үллэстилэр. Дьон ини штрафтанна, кириэһинэн ыаллары кириэһинэн Кыһылга оннук случай тахсыбата дии. Так граб берегинен апаанынан дьону штрафтаннылар. Ненадлежащий уход за домашними животными. Чэ, ник. Так, улуус мунньаҕар биһиги үс депутаттаахпыт, ол курдук манна билигин отчету улуус мунньаҕын депутаттарын отчетун Владимир Ильич иһитиннэриэ. Ол кэнниттэн еще биир вопрос туран кэлэн сөп курдук буолла. Үтүө күнүнэн сүбиттэр. Мин олох кылгастык кэпсиэм. Эһи бары билэргит курдук былырыын 23 сылга улуус депутаттарыгар быыбар буолбута. Аҕаттан дии барыгыттыбыккыт. Барыгытыгар махтал. Билигин биһиги нэһилиэкпит Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ наконец-то үс толору депутаттанныбыт. Ол курдук билэҕит, биһиги Оконешников Павел Николаевич бу биһиги оскуолабыт дириэктэрэ эмиэ хаалла. Ону таһынан Макаров Владимир Иванович диэн улуус тыа хаһаайыстыбатын салайааччыта эмиэ депутат. Бу биһиги нэһилиэкпит ааттар. Онон биһиги Нам улууга хаамай элбэх депутаттаах нэһилиэктээх буоларбыт. Үс депутаттаахпыт, онон толору билигин дьэ үлэлээн саҕалаатыбыт диэхпин баҕарабын. Өссө төгүл махтал. Оннотон бу былырыыҥҥы 103 сыллааххаттан үлэлэр өттүгэр саҕаланнылар. Биһиги үһүө буоламмыт үрдээх активнайдык итиннэ үлэлиибит. Эһиэхэ этиэхпин наада бу биир хомолтолоох туох эмиэ саҕалааһыҥҥа биһиэхэ билигин 19 депутат улуус үрдүнэн буоллаҕына билигин 18-ка төттөрү түһэн хааллыбыт. Былырыын бу ахсынньыга биир депутаппыт суорба суолламмыта. Ким Эдриэп Семен Владимирович Хамаҕатта депутата соһуччу Үөдэй бастыгын Үөдэй депутата, онон буоллаҕына быйыл 10 аҕаһынан салгыы үлэлээн саҕалаатыбыт диэн этиэхпин баҕарабын. Чэ кылгастык итинник мин былаана бу биир боппуруоска бу кыл дэриэбинэ дьонугар этиэхпин баҕарабын. Билигин даҕаны переселение программабыт салҕанан барыахтаах, төрдүс этаба. Возможно, бу былтан саҕаланна диэн сэрэтэллэр, тоҕо диэтэргин быыл быыбар доҕото буолаары турар. Онон сибээстээн биһиги эһигини эрдэттэн сэрэтэр үлэни бу өттүгэр ыыппыппыт. Онон бу именно Кыһыл Дэриэбинэҕэ Э Сивцева бэһис уонна Решетникова иккис дьиэлэр документаргытын ситэрилиттэр. Ону манна бу олохтоохтор суох буоллахтарына эһиги эмиэ тириэрдэргит буоллар, тоҕо этэргит быыс саҕаланнаҕына хаалан хаалар туох баар, куттал баар, бу икки переселениеҕа. Сөп. Уонна уопсайынан үлэ бара турар, бу мал спектрга бу маны тириэрдин итиртиттэн үлэ бара турар. Онон ыксатабын диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, вопрос баар буоллаҕына эппиттиэхпит. Дьэ, эмиэ аҕыйах тылынан кылгастык нэһилиэк сэбиэтин бу 2021 сыллааҕы үлэтин кытта көрчөттүм. Уонна ол кэнниттэн этиилэргэ уонна боппуруостааһыҥҥа уонна сыанабыл биэриилээҥҥэ киирдэ. Тон 2021 сыл биһиэхэ тугунан өйдөннөй унаһанна диэтин Россия туга год педагога наставника диэн биллэрбитэ. Сахабыт сиригэр үлэ сылынан, онно туохпутугар буоллаҕына улууспутугар солидарность сылынан, онно биһиэхэ семейная экономика сылынан биллэрбитэ. 2021 сылга туохтан өйдөбүлүк хаалар буоллаҕына, диир буоллахха специальный военная операция билигин бара турар. Онтон бары ол бура ситимтэн истэҕин, орҕото негативнай баай кэлэр, орҕото положительнай кэлэр. Оннуттан 23 сыл биһиэхэ өйдөбүлүктэр хаалыахтаах муниципальный буолуохпутунан, ол курдук биһиги бу улууспут баһылыгын уонна представительнай орган улуус мунньаҕын депутаттарын таллыбыт. Тон манна этиэххэ наада улуус мунньаҕын улуус баһылыгар биһиги бу улууспутугар аан бастакытын буолуо хас быыбар аайы бу баһылыкпыт буолуо киһи биһиэхэ үлэһит диэн икки срокка хаалла онтон биһиги манна олорооччулар бары үчүгэйдик этэҥҥэ куоластааммыт элбэх буола үөрэммит улууспут баһылыгынан юридически дьиэ хааллардыбыт. Представительнай органытыгар эмиэ төбүс депутаттанны толкуту Владимир Юрьевич, Павел Николаевич уонна Владимир Иванович эмиэ бары тутаах дьоннор. Туохха киирэр буоллахха, уопсайа сэттэ сессия 19 вопрос кутулунна. Оннуттан основной вопростар булаҕына 12 вопрос нормативнай диэн олата ирдэбилгэ биирдир вопростар буолаллар. Ол иһигэр уставка уларытыы, холобура, Россия сокуоннара уларыйан истэхтэрин аайы биһиги эмиэ бэйэбит туохпутун онно сөп түбэһиннэрэн ирдэбил быһыытынан көннөрүөхтээхпит. Оннуттан сүрүннээн биир вопроһу туохтуур буоллахха, этэр буоллахха бу регион, ол Саха Сирин Республиката президенигэр улахан полномочия биэрдилэр. Холобура, нэһилиэк баһылыгын кини бэйэтэ туохтаан тохтотуон сөп курдук балаһыанньа киллэрдилэр. Нэһилиэк сэбиэтигэр запрос биэрэр уонна ол запроһу биһи нэһилиэк сэбиэтэ баһарбаппыт нэһилиэк сэбиэтин эмиэ ыһыан сөп диэн курдук. Бу холобура миэстэтигэр үлэлээбэт баһылыктар эмиэ сир дойду айын бааллар быһыылаах. А так буоллаҕына тугунан эттэхпитинэ биһиэхэ нэһилиэк сэбиэтинэн бу алта киһи быйыл туохпутугар хатыгары нэһилиэгин ытык киһитэ буолла. Уонна оттон биһи эмиэ прокурорскай надзорга сылдьабыт. Ол курдук биһиэхэ эмиэ представлениелар, требованиелар туораты, блин, туора итэҕэстээҕин туоратыыга уоссайа есть требования, алта представление кэлэн бу прокуратураҕа төттөрү эппиэттээтибит. Уонна оттон ый аайы биһиги бу төһө нормативканы ылбыппытын, нормативно-правовой актары ылбыппытын эмиэ прокуратураҕа туохпут биэрдибит, туттарабыт. Оттон аны чуолаан Кыһыл дэриэбинэ туһунан этэр буоллахха, туох дьыкка, быйылгы ылгытын сайын үчүгэйдик оттоон оппут тиийэр ини. Тиийиэхтээх тиэмэ расчетунан. Антын сиртэн аатылааһын суох буолуохтаах. Тоҕо бу биир хаамай туохпут тутуубут бу десаппыт тутулунна. Маннык десап ханнык да маннык кыра дэриэбинэ оһуох. Ону хаайыахпытын наада. Оҕотун толорбутунан эрэ сүүрдүк дьарыктаныахпытын наада. Онон бу урукку уонча сыллааҕыта, алта сэттэ сыллааҕыта турар вопрос бу туоҕунан оҕолору извоһунан ассар өттүтүгэр били оскуола таһыыларын туох вопрос билигин почти уһулунна диэн көһөптү. Автобус дьаматах тоқтаатах була оҕолору аҕалар. Нүтүтү Павел Николаевич кеме мактаныахпытын наада, манна миэсэтигэр туоҕуруннарын кини директор быһыытынан бу маны көрө олорор. Тэ кылгастык инник, ото биһи туохпут наһаа билигин былааны вопростааһыҥҥа уонна этиилэргэ уонна сыанабылга киириэхэйинди. Ото хин частан частан ордук курдук олордубут. Онон вопростар бар булаттана баалыста бэйэҕитин билиһиннэрин, ааккын суолбутун уонна вопростарга этиилэргэ киириэхэйин. Хайдай? Дьэ, вопростааһыҥҥа уонна этиилэргэ сыанабыл биэрээһиҥҥэ киириэхэйин. Ол онон сибээстээн ити памятнигы туруорсаарыммын. Памятникпыт балаана эһиил аны тутуллубута биэһин сыла буолар быһалаах сыһыйдара балахпын иһиттэ 15 сыллаахха тутуллубута. Онон памятникпыт была олох көстүүтэ били трасса кытыыта кэлэн ааһар иһин дьон көстүүтэ оччото суох. Бэйэм ити сыраа кэлэбин баран көрөбүн. Үөһэ өттүттэн дэлби саккыраан иҥнэн түһэн эрэр ол иһин. Или быйыл хайда эрэ туохха киллэрэҥҥэ көрөргүт буоллар диэн баҕалаахпын. Уонна биир саамай чулахан боппуруоспут ити ходуһаа киирэр муостабыт. Ити муостабыт эмиэ киһи олох кыайан ааспат буолла. Аартыга. От уонан халлара кыһыттан түһүүгэ. Дамба диигит дуу, чэ муоста короче миинэн муоста. Юбилейная Иннэ киһи кыайан олох аахпат буолла. Мин бэйэм кырааппын этибин, быйыл Маша итинэн кыайан сылдьыбатым, массыынам барбат, инэн быһылы итинэн наар школаҕа тахсар этим. Билим бала наар аппаананан эргийэ сылдьар. Ол иһин ити муостаны эмиэ хайда эрэ сыл аайы туруорсуллар туруорсуллар даҕаны мин көрдөхпүнэ өлөн барбат курдук. Аны айан эмиэ оппут диэллиэ, барыахпыт, кэлиэхпит чи. Оны итинтэн атын ханан да сылдьар сирбит суох окко бараммытыгар. Чэ мин бэйэм тугум ити. Уонна сыанабылбын диэтэххэ үлэ барбыт, онон биһириибит диибит. Махтал, Раиса Павловна. Оттон олох өптөөх этилэр. Үтүө күнүнэн. Үлэлиэхпит. Ааспыт сылга бу биһиги нэһилиэкпит үлэтэ хамнаһа бу өссө да хаартыскаҕа барда. Онтон мин бу биирэ тээллэм. Биһиги кулууппут ограждение утары хаһыс да сатаан олох оҥоһуллубата. Быйыл да оҥоһуллубата, ааспыт да оҥоһуллубатаҕа. Ону быйылгы сылга хайаан даҕаны бу ограждение оҥоруохха наада. Или хотя бы аччатыахха тугун. Наһаа улахан гына били хайаабыппыт дии. Или олох иччи билэрин баран кыра гына оҥоруохха диэн олох бэйэм эккилээхпин. Быйыл хайаан да киириэн наада. Уонна буоллаҕына биһи үлэбит хамнаспыттан бу биһиэхэ ол учредительбит бу нэһилиэк дьаһалта буоллаҕа дии. Ону биһи үлэлиирбитигэр эмиэ туох поддержка наада. Биир холобура билин бу компьютербит буолла биир автономный диэн автоматизированный диэн ото биирги постоянно олорон үлэлиир компьютердаахпыт. Оны билин миэхэ эмиэ иккис компьютер наада. Бу компьютер буолла маннык киллэр бу. Оччоҕуна мин бу компьютер барда мин сатаан үлээбэппин, а онно тахсар онно аппаратура. Дьэ компьютер туруорсабын. Нэһилиэкпит дьаһалтата то компьютер былырын буола үчүгэй баайдыр отто ити видеонаблюдение киирбитэ дьиэбитигэр. Инньэ гынан ол видеонаблюдениенан көрөн туһана олоробут. Ол курдук быйыл эмиэ ити компьютер биһиэхэ выделяйдык буолар диэн этиилээхпит. Онуттан нэһилиэкпит үлэтиттэн биһириибит. Онно кэлбит саҥа дьылынан барыбытын эҕэрдэлиибин. Сразу тоқтан биттен иһэ Так, үтүө күнүнэн мин буоллаана Бастаан кырта эппиттим да. Хорошо. Это утарда каян яхади вопростар баран. Тини көрүнэ кытаан ограждение. Это дегенде мен уже икки сылбын 22 23 ограждение хочу көрбүтүм. Аны эһиги эмиэ бэҕэт холобура ити хаччы көрүллүүтүгэр киһини була охсон, хамсана охсон айыахтаахпыт үлэлиэхтээхпит буолар. Утары хамсаныы наада миэхэ. Мин даже үлэһит киһини булан тыйыын, кэйиэх Хаччы в принципе бюджетке ылай көрөбүт. 200 таха тыһыынчаны былырыын буолла. Сыыспат буоллахпына, үс сылдьыынан ограждение диэн анаан хаалларбытым. Ол гынан баран хамсаныы буолуттан күһүн устан ылбыппыт. Тоҥмуту кэнниттэн устар манна. Ол иһин итиннэ быйыл эмиэ көрдүм учреждениеҕа. Онно эмиэ утары эмиэ манна үлэлэһэн хайаан хамсан хамсанытан. Тами манна холобура киһини хайаатаан диир. Киһи баар ити курдук этэ дии. Холобура. Десантка эмэн дьиэн хайаан инчэ. Оһаан кэҥээн барбытын өйдүүбүн гынан баран эһиги бэҕэ Туохпутун эмиэ күскүллүтэ хаппыт. Барытын аччыгытын көрөбүн, онно сүрдээх кэлэн эмиэ оттон бар сүүрэн күнэн мээрэйдээн хайыр эмиэ сыа буолуо дии. А так и так онно гыммытым. Ну, за белые ручки үлэһитэ аламын эмиэ хайыр эмиэ вопросы. Да, оны манна үлэһиттэрдээххит, доктордааххыт, оны үчүгэй аты ыксаллык үлэһин. Быйыл күскэ көмөлөһөм тичааны бэйэм чоҥ. Компьютер буоллаҕына, компьютеры буоллаҕына, тохтоппут заявка киллэрээри, компьютерпут кыллар буолан сөп. Так, күнэ бюджетка диэҥҥитинэн онно эмиэ кыра ремонт иһилэрин ыйытаарын диэн этэбин. Оформление түтүөр эмиэ үлэлиэххэ наада, бар кыттыһан. Оформлениета эмиэ быйыл көмөлөһүм диибин буоллаҕына, бу бокулуктаһар. Иннэ үлэлиэхпит. Сөп, дальше. Пожалуйста. Так, маннык вопростардаах ити юбилейный мустатын эттилэр. Гынан баран ди наар сылай туох ремонт, ремонт оҥоробут. Ити вообще үчүгэйдик оҥоруҥ эрэ, капитальный. Уонна туох баайы кыра баҕайы оҥороот кэлин арый кэти тоҕус трактор үчүгэйдик иттэркин оҥоробутун ити окулар балыйа киириигэ муста эмиэ туох баҕайы кыра баҕайы мусталаргытын вообще үчүгэйдик оҥоро хайыаххытын наадатын ити уу турбата буола хаалбыта дии барыта ханна барбыта биллибэт манна трактордар кэлэ кэлэ памятника таһаллар этэ кимнээх ханна тугу таһаллара биллибэт Итини туохтары мастаҕа дэлби туттуохха баар ити туохтары турбалары. Уонна конечно барыта ходуһа киири туох масталаах буолар үчүгэй буолуо ити. Ааны аһарга сабарга даҕаны ыарахан баҕайылар даҕаны уонна бириэмэ да барар. Уонна бу иккис туоҕум буоллаҕа бу кулууп таһыгар туохтары кутан биэриҥ эрэ манна саа-саа эрийдэлэри таххан олох. Кумахта кутуҥ дуу, туохта гравита туохта эрэ кутан биэриҥ. Хайдах ылайыкын баайыны. Уонна так биир боппуруоһум диэн холобур тиһэлээргэ. Хэлээркэҕитин чэпчэки ыһынаалларга үчүгэй гынан баран арыый хаачыстыбалаах оҕуһу хайыйбыт эбитэ буолла. Көрөн аҕаларбыт эбитэ буолла диэн этиилээхпин. Так, уонна пока туппуттаатахпын өссө Мен ханасын экенчи. Ити ханнаһа кыра баайсан үттэсэрбит буолар тигил. Ото биһи манна үлэлиибитигэр. Гыпха диэн буолата. Эт Хамнас хамнас. Ауан өссө тиги боппуруоһум туохха үрэх иһигэр барыыга эмиэ тыл сыл аайы эмиэ ити түһүгэ тахсыйар идэнэбит. Онно эмиэ туохтары кутан биэрбит буоллар мелкай таас тутуохтуур. Үрэх иһигэр кииригэ. Кыл аайы этэбин даҕаны туох да хамсаныы суох. Дьондораабыта Уураларга дэриэбинэ иһин суол ыйыталлаах. Оһоллорбут мөрдөөтүлэр. Биир хаамыттан куһаҕан суолбут ити сааттаах буолла, былырыҥҥыттан хандаан баран кэннинэ атаатык иһиммир тулбабыт көстөн олох дьаам буолан хаалла. Былырыын күһүн кумахха буккут да иһиммир оннук барда аллара. Онон аасыммын буолуохха наада. Уонна оҥойорбутун көрүөхпүтүн наада. Оҥойорбут тохсорбут ааннара барыта алдьанан Билин ыт-боото ыстап, оҥойон ылынна. Ыт-боо кэлэн барар. Бөх-боототунна, араастаатыннаана. Итин ылын күһүн этэ сылдьыбытым этиэҕин итии бахтаһа туохтар биһи билбэппит, киһи оҥорбоппут биһи бөҕөрө ылар диэбит. Ону эмиэ баһаарсарбытын ханнык. Сыныбы Васильевич. Сыны үчүгэй Сарсын. Эппитти өссө истэбит Пожалуйста. Үтүө күнүнэн баһылык отчуотун истэ олоробут. Мин баны маннык диэн ыйытарым күн Владимиртан Сергей диэн. Реперселение диэн дии. Аны булан икки туох хаалбыт дии Икки дьиэлэр хаалбыттар. Ити дьиэлэр бары докумуоннарын билдэхпинэ дьоно хас сылтан тутуллуоҕа ити туохпут. Аха, ити Ветпайга барар диэлэр охсунан иитаарым. Махтал. Тара ити вопростар эппитинля. Так, Айтина көрүнэ биллэрдим де. Так, Лариса Ивановна келгер. Муоста дьик олох кылабынньах дии. Ремонт буолбакка саҥаны оҥоруохха наада диэтим дии. Ити муосталар диэн уопсайынан хас даҕаны диэн диэри. Это самое главное билдик балыйаа киириллэ. Туохха наада сложный вопрос. Это улуу үлэһэммит хаччы наада буолан оҥоруохха наада саҥаттан. Арас балаһыанньалар туппуту үс турбаны, үс улахан газ турбатын эмэн барбыт көмөбүт дуу эбэтэр буоллаҕына итинэн маһынан хааттан оҥорбут диэн былыр токуйдаан бараммыт хаччыбытыгар баппаккабыт да улуус көмөлөөх буолбута даҕаны иннэ кыаллыбатаҕа хаалла. А так проект оҥотторон саҥаттан оҥорбут. Халаан отун кэнниттэн токуйдаан көрүөххэ оҥорбут биирдэ оҥорон буолла. Ити диэнэ урут оҥоллук маста балай эмэ өр турдаа диэбитэ. Төһө өр турда буолар. Уонунан сылы турдаа. Онтон хаҥалыы инник күүстээх үлэ хаччыбай кутан оҥортоххуттан туруон сөп була дальше. Онтон токуйдуохпут. Наар дамбабыт тутуллуо диэн эрэнэбит даҕаны. Ыраатта улахмака. Дальше кулуп таһыгар кумах дуу гравий дуу кутуллуон наада диэн. Ити кулуп таһыгар диэн хата буолар диэн. А, сиҥнибитин этэр этэ Сиҥнибит. А, суолгар диэн, суолга диэн. Ямочный ремонт, чего? Итини уруннугу таһааччоҕун ямочный өйдүү хаалыы. Сөп, качество бу халярки кенеде. Тылай дешевый халяркан алып даҕаны качествотын кырдьык лотерея курдук де. Пароль шөппа кэлэ пароль оһон дииллэр дьоно. Скорее всего, куһаҕан буолан чэпчэки буолуо. Ол гынан баран наһаа ыараата. Онтон киһи бэйэтэ талар буоллаа диэх дары хайыылый диэн. Тракторбын моторун рискуйдуубун дуу или тон чэпчэкигэ баччаки аҕалабын дуу диэн. Онно көрө сатыахпытын наада. Кырдьык. Муну учуоттуохпут. Так, Афанасий Никитич ГПХ хамнаһа үрдүн наада диэтэ. Таманы билбэт эппитик гамол. Блин, прямо но экономистпын кытары кэпсэтиэм эрэ туох хайдах төһө хамнастаахпын көрөн баран үөрэтиэхпит. Письменно эппиэт биэрэбит буолуо эйиэхэ. Дальше үрэх биһигэ да бу маны билэбит бу график. Вопрос бар. Так, Дмитрий Васильевич суол диэтэ дии. Ити суол буоллаҕына Десант таһыгар бар суол особенно кэбилэннэ дии. Ну, в основном водопроводта сылтаан уонна десант таһыгар или улахан массыына үлэлииллэригэр дии. Онон отсыпка барбыт да. Өссө надо, да? Петр диэн. Инне водопровод наһаа өр баран угаҕын мустубута дии. Туохтаан мисталаан. Маны бэлитэннибит дии. Бэлитэннибит эне үлэлиэхпитин наада. Хаама ситер уусук буолуо дии. Десант Уонна тыттыкуон өйдөнөр. Бу переселениеҕа петтен переселение буоллаҕына туох 2 сүүрбэ сыллаахха саҕаланыахтаах диэн стартыыр программата стартыырсар буоллаҕына биһи бэлэм буолуохпутун наада. Ити маған Владимир Юрьевич этэн аһардыбыта туох диэн баҕардар үбүтүн сылгы стартартан сөп выборынан сибээстээн выбор иннинэ карта курдук. Тоҕо дэрген переселение программатын наһаа элбэх барда дии. Көрөбүт диэн куоракка иһин дэлби ити дьиэлэр үксүлэрэ переселение программатын толоруллар. Эргэ Били мас дьиэлэр иһин дэлби буолла. Даже намҥа нам селотугар Хомустаахха уулун туох дэриэбинэ аайы барда дии. Аппааныга эмиэ барда. Бу кыһыл дэриэбинэҕэ эмиэ пересечение программатын четырех квартиркалар тутулуна хайа. Үлэ барар дии. Ачака үлэлиир биир саҥа үлэлиир уонна элбэх сууманы хайыыр программа хэп ону ити итини улахан куоһурдара дии билигин. Ону ти быыбар иннэ явно үбүт өссө кыһаҕалыбыт диэн баран эмискэччи дьаһал таҕыста даҕаны документ хомуйуута буолла. Ону буоллаҕына дьэ баҕар үбүт өссө тастаахтын сөп. Но сүбэ өссө тастаахты диэн сорох баар. Онно бэлэм буолуохпутун наада. Онно ити докуменнары бэлэм буоллаҕына ким ким бэлэм ол киһи дьиэтэ бастаан хомуллан барыаҕа. Онон билин этэр кыам ол. Үбү өссө тастаахтыаҕа, но хас эрэ 30 сылга дылы барыа диэн программаны ол иһигэр булуохтаах диэн. Ону этэр кыаҕа эһи диэҕит именно хүбү биэс сылга тутуллуо дуу, хүббэ алта сылга тутуллуо дуу, хүббэ тутуллуо диэн билин этэр кыахпыт суох. Хас хаччы көрүөхтэрэ да биллибэт. Дьаһал да тахсыбыт. Но тахсыахтаах программа барар диэн бэйэтэ эппитэ. Просто бэлэм бастакынан киирэн туттарсан күүрэн-көтөн ону ситиэхпин наада. Так памятник, памятник буолаҕына, памятник кырдьык олох туохтаата диэн барахсан. Ол эргиттэ, ата ити культура наследие киирэр дии. Ол иһин иннэ билиҥҥиттэн үлэ баран наада. Чоҕуна бу отчуот кэнниттэн Кабинет Ааныскын үлэтиттэн уже туох департамент по туох диэн этэй культурным наследием диэн киирэммит үлэлэһиэхпитин наада, көҥүлүн ылыахпытын наада нюанстаах. Итиннэ воздействие, тем более капитальное воздействие оҥорор буоллаххына барыта көҥүлүнэн бар. Улахан надзорга сылдьар. Онон буоллаҕына ити үлэни саҕалыахпыт. Быйыл кырдьык Кыайыы сылыгар улахан внимание уруохпут. Тоҕо этэргин биир хаама улахан праздник үбүлэни ылары туттааччыбыт. 75 сылыгар манна мен хамсана хаалбыт даҕаны тугу эрэ эмиэ итинник бюрократическайтан даҕаны финансовайтан даҕаны эмиэ кэнники баайы толкуйдаабыт эмиэ хаалбыта. Оттон оҥор атаабыт, кырааскалыы атаабыт, атаабыт бэйэбит көмөтүнэн кыһыл дэриэбинэ тахсыбыта бэйэлэрэ эмиэ онтутун матытын кырааскалыы кырты сөргүтэр үлэни оҥор атаабытыттан чисто косметическай. А так это уже дело капитальный ремонт барытынан. Аны үөрэтэр чоҕунан Буквально аныскы уже хаалыахпытын наада эбит диэн этэбин. Наши вопростар этиилэр. Онон тут биһи сурунабыт уонна үлэлиэхпитин наада. Обязательно для исполнения будет. Так, өссө вопрос киирэр. Ити үрэх иһигэр киирэргэ суолу астарыаххытын сөп туһуохтуу. Холобура, былырыын оппутун кыайан тиэйбэккэ хаалбыппыт, быйыл даҕаны суола куһаҕан баҕайбыт, тээһэ бара сылдьыппыт, вообще наһаа маннык колеялаах эбит. Хаартан диэн дуу или Хаартан. Күһүн туга көнүөхтэртин? Хаартан. Именно хаартан. Ой, биирдэ китэ маны бара кэллэрбин хол тахсыйды буоллааччы. Уонна ити туох хайааргыбытын хайын ити туоххут трактористкыт хайыр дии нэһилиэнньэҕэ өҥө оҥорор дии. Ону балаана быйыл хайдах буолар эмиэ оҥорор дуу оҥороро буоллар кыратык арыы чэпчэки оҥорор буоллар тоҕо диэтэххэ ити трактористар быйыл ыналара олох үрдүүрэ буолуо туох сэлээккэ ыараатаны кыра оҕус туохха өҥө оҥороргут буоллар диэн. Манна Алексей Андреевич комментарий берехин сөптүк оҕолор диэн суон анныгар уонна өрөкө киини өрөкө киини хайаан тракторга хайдары бүтүрин Ити үрэх иһигэр кииргэ сыллата улахан трактор баран анньар, онто ити кыһыҥҥы түгэһин от интэриэһиргиирдэ арастарбытын аайы аһаа итини оттон үлэлиэхпит аа. Мин этиибэр иннэ холобура хас от аайы суол кыайан астарар кыаллыбат. Билиҥҥи аныгы үйэҕэ билигин трактордар сыа кэппит. Сыа кэппит Беларусь хайдах баар ханнык баар хаарба ытыгыйа. Былырыын оһуохтар буолтар этэ. Маны былырыын тибиилээх быйыл оннук буолла да. Онтон Арассыыйа ыһынатын буола бэрт кыратык түһэрдэхпитинэ биһи киһибитин үлэтинэн көмөн биһиллэр. Ол иһин дэриэбинэ расценкатын кытта тэҥҥэ барыыллар. Чо биһи суолбутун туохпутун аспакка эрээри кинилэр от таһаарыы биллэр барахсал. Онон һин биир расценканы аччаппаппыт буолуо диэн. О, хайыны Это вопросы киирдилэр биһи маны конкретно комиссиялаан олорон үөрэтиэхпит диэн эптэ атылар диэн Итиннэ заинтересованный дьоннору барытын спектр кытары чужим. Этэтим балапты. Хайын кэпсэтии буолла. Этиилэр да киирдилэр, вопростар да киирдилэр, оттон манна суруннубут. Оннуттан эттэххэ, түмүктүөххэ дуу. Тоҕуса ассыҥка сыанабыл икки киһиттэн иһиттибит, биһириибит диэн онуттан туохтан куоластаан көрдөрүөххэйин. Бу Хатыҥ Арыы нэһилиэк дьаһалтатын 2 сүүрбэ үс сыллаах үлэтин биһириибит диэн илиибитин көтөхтүбүт. Онно секретариат ааҕан көрдөрүн эрэ хас киһи туохтаабытын. Уоссайа 28 киһи диэн аахпытым. Манна бардым. Онуттан куоластаан көрдөрүн эрэ. Эппитим бааллар тан киирбит этиилэр. Ровно бу маннык этии баар. Ити үрэх иһигэр киириигэ туох диэн ону булана туох үөрэн көрдүбүт протоканы туорааһыҥҥа протока барбыта үрэх иһигэр киириигэ. Ол киирбитэ манна Афанасий Иннокентьевич бөҕөйбүтэ. Манна улаана улууһуттары үлэтэн көрдүбүт, онтон мантан запрос ыыппыт сэр. Понтонный мост хайдах гыналаах эбитий? Улуус кытары кыттыһаммыт понтонный мостаны кэлэн олордуу диэн. Ону вообще ынырык проблема да. Олора аҥардас перевозката туга купон почти мөлүйүөн тахса буолаҕа. Онон итинник суумаҕа улуус даҕаны, нэһилиэк даҕаны кыанарга олус уустуктардаах тиэмэ. Пока тохтоттуу дэтиннэ сэбэтэ боппуруоһу. Атыннык Токуйдуохха наада итини. Туора циркэ, туора гравий кутааһына буоллаҕына эффективнэй буолар дуу, хайдах дуу. Короче, итинниккэ бу понтоннай муоста өттүн итиннэ диэн быһаарбыппыт. Кыаллыбат быйыл диэн. Ну, мин сүүрбэ сыллаах этих вопрос кыаллыбата. Афанасий Иннокентьевич боппуруоһа. Дальше оптоволоконный интернет диэн киирэн дьыбыта, Айталина Гаврильевнаттан итинтэн ити кэпсээтим де, хос кэпсээбиппин Аркадий политический, личное освещение курдук схеманан баран иһиэн сөп диэн эттим. Видеонаблюдение киириэхтээх бу кулубка диэн Айталина Гаврильевна эппитэ, онно туолбута диэн киирэн турар. Үлэлиир да үчүгэй. Так, об информировании населения во время ЧС диэн Лариса Ивановна биэрбитэ боппуруоһу сөп. Ону буоллаҕына уонна какие работы ведутся с гражданами, у которых нет сенокосных угодий диэн боппуруоһу биэрбитэ Лариса Ивановна. Онтон Ылай ЧС кэмигэр эмиэ оттон туохпутун этиһэрдибиттэ, дьоҥҥо тэһэритин ыытаатыбытте, быйыл эмиэ үтүө сылаха кыттыбыт. Онтон сүөһүлэрбитин, туохтарбытын, дьон эмиэ малгытын-малгытын хомун уу баччыгый чыһылаах кэлээри гынна повышенный готовности киирдибит, чрезвычайная ситуация киирдибит диэн туохтарбытын информацияны иһин биэрэ олоробут. Онтон туора сыаладаах буолбутуна быйыл иһин көннөрүнэ атаатыбыт нэдиэммит тэтэбин. Үлэ барда диэн техмаанын диннэ. Оннотон ото хоох бу оттуур сирэ хоох дьоҥҥо олус уустук боппуруоса. Онон комиссия бар, земельнай комиссиянан үлэлээбит. Төһө кыалларынан аамай наадыйар дьоҥҥо биэрээдибит. Сөп. Только дьоннор кэнники аккаастанар киһи аҕыйах. Оттуур сирдэриттэн оттообот эрээрилэр аккаастанар киһи аҕыйах. Тоҕо диэтэргин суммата налога улахан буолбатах. Улахан налог буолбатах. Онон кырдык 2-3 тыһыынчаны төлөөннөр холобура ушунтуйдун дьаһдьалар. Баар кэнники сүөһү иитиэхпит баар оҕолорго сүөһү иитиэхтэрин дииллэр дуу хайдах дуу. Аккаастаммыт случайдар бааллар. Оны комиссияны көрөбүт сөп. Быйыл үс оттуур сиртэн аккаастанар заявление киирбитин өйдүүбүн сызбат буоллахпына. Только ол иһиттэр барыта кумахха быдьаннылар или били биэрэк сиҥнэн тоҕо буолбуруну налог төлөмөрүлэр онно биэрбиттэр диэн өйдүүбүн барытын. Наконец-то ким эрэ иһиттэн аккаастанан хайаата диэммит төһө үчүгэйдэрин диэн үөрэтэ көрбүт оҥорбут. Ол иһин буоллаҕына пока они тахсыбат, но индивидуальном порядке үлэлэһэ Были случаи, что куорка көстүбүт онно биэрдибит диэн онно хааман надо киһи биэрбит диэн случайдары бу иннинэ ылла табаллар. Итинник уонна буоллаҕына бу Айталина Гаврильевна эппит эмиэ забор ДК сайдыы диэн киирэн Ити ити чиги вопрос киирдэ. Да, бұдан туохха сыанабылга куоластаатыбыт диэн. Онон 2023 сылга биһиги дьаһалта иһиттэн үлэлии сатаатыбыт. Икки дылы бюджет ылынарбытыгар 102 ылынарбытыгар кыраһабай цифралар курдук этэ. Онтон 101 сыл түмүгэр буолан биһи ахсынньы уже окутан барытын аччытын барытын бүтэрэн туох эпикела хамнас эрэ хаалбыт первый второй статья уонна коммуналка эрэ хаалан хаалбыта. Онно кэлин хаччы хостуур хантан да хостуур киһи кыа оҕолбут. Онно тоһорох туохтарбыт ытык сабыллыбатахтара буолуо. Булан баран да сүрүннээн үлэ барда. Нэһилиэкпитигэр туохха кэтэр булахан иһин баараҕай тутуулар буоллар, детсад буоллун, дьиэ буоллун, уличное освещение буоллун, иһин кыргыралаан эбиллэн иһэр, онно еще автоволокно биир карта улаатыт. Онуттан биһиги бу нэһилиэк дьаһалтата 35 полномочияттан 27 полномочиятын билин хаалларбыт буллахтарынан үксүгэр эппиэттээх. Конечно, анан эрэ кыаттарбат, анан эрэ быһаарыллыбат, кыайан там биһи объективно, не объективно причинанан оҕолонот үлэ иһин барда. Там түмүк тылы мен Иван Ильич кирэдим. Бастан туран бу кэлэҥҥит олус оруннаах боппуруостары туттан махталбын биллэрэбин. Дьыктааны ол тыын боппуруостар тыл дэриэбинэлэр хаһан даҕаны Дэгэл соло вопростар мээнэ киирбэттэр. Манна вопростар киирэллэр. Онтон биһи бу вопростарга туох оҥостоммут, инники былаан оҥостоммут үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Кэлбитэ махтал, барыбытын өйүүбүт саҥа дьылынан тэҥҥэ буолуо. Баһыларын сөбүттэ кэлэн биһи отчуотту кытыр бачча тыныыга хааллыбакка диэн.